Pamiarsa, panyiuan krama ngiringang upacara palebon Jero Gede Batur Aletan. Yadiastun sabeh nenten ngirangin kayun krama sajeroning ngiringang palebon Jero Gede Batur Aletan rahinane mangkin. Palinggih dane lebar ring tanggal 6 Januari warsa 2025. Kakawitin antuk upacara mlaspas bade tedun layon miwah ngeseng layon, iring-iringan kakawitin antuk iringan baris, gong, angga griya, puri miwah bade tumpang sanga, kairingang panyiuan krama Batur. Manut Jero Panyarikan Duran Batur, uus palebon rahinane mangkin, ring rahina benjang 25 Januari warsa 2025, pacang kamargiang pacaruan miwah paisuh-isuh desa. Macaru pabersihan kamargiang ring kahyangan, nyepuh sang maraga desa miwah maisuh-isuh ring kahyangan. Kalanturang antuk netegan upacara maligia ring tanggal 30 Januari warsa 2025. Ring rahina inucap pacang kamargiang upacara netegan, ngingsah, mapangalang miwah ngadegang sunari. Ring tanggal 1 Februari pacang kamargiang pepada wewalungan. Ring tanggal 2 Februari pacang kamargiang caru balik sumpah, mlaspas wewangunan nunas don bingin miwah ngajum puspalingga. Edan karya kantun nglantur ring tanggal 3 Februari antuk ngadegang miwah mendak puspalingga ring Pura Jati, mapepada agung miwah mamineh. Puncak upacara maligia pacang kamargiang ring tanggal 4 Februari warsa 2025. Parikrama upacara sane kamargiang minakadi tedun puspalingga, murwa daksina, ngirag, nganyut. Selanturnyane ring tanggal 7 Februari kamargiang upacara mendak, nuntun miwah nglinggihang Ida Betara Hyang. Pamuput ring tanggal 10 Februari kamargiang bakti sidakarya. Ngenenin indik pangentos palinggih Dane Jero Gede Batur Alitan pacang kamargiang upacara nyanjang wus upacara maligia. Kami belum mengarah kepada proses pemilihan Jero Gede Batur Kawanan yang akan datang, tapi itu adalah sebuah keniscayaan. Saat ini kami masih fokus pada pelaksanaan pelebon sampai beliau melinggih nanti tanggal 7. Tetapi nanti proses pemilihannya jelas seperti tradisi Batur, yaitu dengan cara nyanjan. Nanti orang yang dianggap layak, masyarakat yang dianggap layak oleh Ida Betari untuk melanjutkan tugas Jero Gede ini akan dipilih melalui proses ritual itu, dan kami memang belum bisa menentukan itu. Mungkin dalam waktu, tapi jelas tidak dalam waktu yang tidak terlalu lama, karena posisi beliau sangat sentral. Beliau adalah pemucuk, mungkin tidak lebih dari setahun lah. Tapi kami setelah ini fokus ke pelebon terlebih dahulu. Setelah itu kami juga sudah siap-siap untuk ngusaba kedasa. Jadi mungkin setelah ngusaba kedasa kami baru kemudian melakukan, apa, paruman. Nganutin lontar Raja Purana ring palebon palinggih Dane Jero Gede Batur Alitan wenang ngawigunayang bade tumpang sanga antuk petulangan kang. Tim Liputan Bali TV.